Dauh dauh baengh orn nyei, kuh yiem kuh nyanc nyei, se deix maaih nyungc. Ih ndorm yie mbuo zorqv zanc jiex ziux ndaangc deix naaiv mv maaih ndopv. Naaiv ndopv yie mbuo hlitv nzengc aqv, mv maaih ndopv aqv, kungx oix junc ga'naaiv. Zinh ndaangc mangc gaax se kuv nyei fai. Ih zanc mv bun aqv, maaih jienv orv ndopv nyei oc. Orv faauv dungx mv bun aqv. Bun aqv, zinh daaih naaiv deix naaiv maaih nyanc maaih hopv. Orv faauv naaic haiz caux haaix nyungc zouv nyei haiz kuv nyei, haiz maaih mueiz nyei. Yie zinh daaih zoux daaih ih hnoi mangc gaax. Mv ceix naaiv zinh jienv aqv, naaiv orv joux aqv. Orv joux maaih mbiorngz nor haiz zorpc nzoih nzengc yiem naaiv. Zinh naaiv cuotv hmei daaih liuz yie mbuo zorqv wuov deix daaih an jienv zinh aqv zoux. Liuz duqv maengx saeng aqv zouv lai-jaaix. Saeng aqv zouv mbopv oc, mbuo nyanc mbopv oc ih ndorm maah. Zouv mbopv, mbopv dorn, mbopv dorn mbopv lunx kuv haic. Mv dauh mbopv zoux gau mv maaih nqorngv. Zouv mbopv nyanc mbopv oc. Yie mbuo nyanc mbopv ih ndorm. Mangc gaax yie ih hnoi yie yiem biauv, auv mingh zoux gong, yie yiem biauv zinh mv deix orv faauv nyei gong dongh mv deix ih hnoi aqv. Ziangh hnoi ziangh aanx nyei mv bei lorqc. Zinh daaih gaax orv faauv ndongc haaix mbong ndongc haaix kuv yaac mv bei ih hnoi aqv. Zuqc maanc maanc zoux hnyouv ndaauv nyei. Zinh daaih nor zorqv mbuo naaiv dungx jangx aqv, naaiv duqv hnoi zoux nyanc yaac mv bei loh, mbuo muoz-doic aac. Yie zorqv daaih ziepc daaih liuz gaav zoux daaih zouv, zouv benx hnangv jangx gorngv เครื่องใน wuov, daaih sorqv kuv aqv, เครื่องใน naaiv dungx jangx oc mv mbuox naaiv. Daaih yie zorqv ziepc nzengc daaih yie zouv loh. Zouv daaih an nzoih nzengc ga'naaiv nor maaih mueiz haic oc. Yie mbuo zorqv dien nzauv nor an jienv. Zoux zinh daaih nor, maaih deix nzauv kuv kuv nor, nor mv bei lorqc, mbuo nyanc yaac duqv nyei. Haih gaux yie mbuo daaih mv an ndongc haaix. Hnoi yaac haiz maa mbuo gorngv nor, yaac mv haiz ninh gorngv an nzauv orv faauv naaic. Mbuo ganh an deix baav daaih. An jienv ninh nyanc ziouc kuv nor maah, mv an ninh mv kuv nor maah. An deix nzauv nor, loz-hnoi mbuo nongc ninh hmei, mbuo an jienv, an deix nzauv daaih buatc yie maa mbuo, ninh mbuo zinh daaih dapv dapv jienv ongx, caux jienv hmei dapv mv gu'nyuoz. Ndamv ndamv guix gueix duqv ndunh i ndunh cuotv daaih zouv, ndunh i ndunh cuotv daaih zouv, buatc kuv gau orv faauv aac. Wuov zanc fu'jueiv buatc die maa mbuo hnangv nor zoux, zanc mbuo mv haih zoux nyei aqv. Zanc zouv daaih liuz daaih dapv jienv duqv yiem liuz yaac haaix zanc zorqv daaih caux lai-nqungc ni, caux lai-jaaix ni, caux mbiaec, caux nyungc yaac kuv nzengc orv faauv naaiv. Yie gorngv nor daaih horpc nzuih dingc aqv. Caux haaix nyungc yaac maaih haaix nyungc nyei kuv nyei, maaih mueiz doqc ndaauv diex orv faauv naaiv. Muoz-doic, yie zinh orv faauv, orv faauv, caeng naaiv orv faauv, caeng naaiv orv joux. Yie zinh ziangx aqv. Dapv naaiv, deix naaiv mv maaih ndopv deix naaiv. Naaiv mv maaih ndopv, guaih zoux daaih orv joux hnangv mangc gaax, benx nyanc fai mv benx mv bei. Zinh daaih duqv hmei camv haic oc mbuo doic aac. Duqv hmei camv haic nyei, baac taux nyungc deic-bung daaih yie mbuo daaih maiv nangc nyanc aqv, duqv hmei aqv. Yie mbuo kungx nyanc olive hmei wuov hnangv, biouv nyei hmei la'haaix hnangv, jiex maengc nyei hmei la'haaix hnangv oc naaiv. Ih hnoi zinh duqv deix orv faauv daaih, duqv hmei yaac camv gau. Naaiv liuz daaih zinh orv nyanc hnangv duqv hmei naaic. Mbuo mv dorh daaih zouv lai, mbuo mv zouv lai oc. Camv diex. Orv faauv deix, orv faauv, naaiv caux lai-jaaix zouv. Deix nyei orv-faauv. Hello, ih hnoi mingh buonv gau duqv nduqc buo dauh mboqv maah ih hnoi. Siaaux lorh, mbuo muoz-doic, buo dauh. Maaih i dauh hlo deix, maaih dauh faix nyei. Hnoi daaih zuangx biouv, ih ndorm daaih gaeqv biouv. Taux naaiv ndeic lungh mv gaengh njang, lungh mv gaengh njang, yiem naaiv sie gu'nyuoz. Ih zanc guai hoqc duqv gaux longc, maaih cong-mengh nyei mienh naaiv njien-youh lorqc. Mv maaih cong-mengh nyei mienh naaiv daaih nzauh nyei. Zinh nyaanh naaiv maaih jaax zinh nyei lorqc. Mbuo mienh naaiv njien-youh ga'nyiec hnangv oc, nzauh gu'nyuoz hnyouv. Mbuo yiem Janx-Laauv deic-bung aqv, mbuo njien-youh gu'nyuoz hnyouv, nzauh ga'nyiec. Duqv nyanc duqv hopv hnangv naaiv deic-bung aqv. Mv maaih cong-mengh nyei mienh aqv, daaih mingh maaiz gong daaih nor kouv daaih yiem gengh ga'lau bun nyutc bui, bun mbiungc liemh, bun nziaaux buonc hnangv oc. Mv zeiz gorngv hec oc. Duqv yietc hlaax nyieqc mv daaih zoux gong aqv, mv daaih gaeqv biouv aqv. Kouv haic oc. Hnoi ganh wuov zuangx liuz biouv daaih, se ziangh sin mbai lopc nzengc. Zinh nyaanh nyei jauv naaiv gengh kouv haic nyei, se daaih haih duqv. Longx ih zanc mv deix naaiv mv bung naaiv ninh mbuo guangc nzengc aqv, ih hnyangx ninh mbuo mv zoux aqv. Janx gorngv maaiz ndau nor, Janx nyei ndau lorqc. Janx gorngv maaiz ndau nor, Janx mv bun zoux, haaix zanc mv bei Janx-Ziouv maaic liuz nor, ninh mbuo mv duqv zoux mv bung aqv. Hnoi naaic yie mbuo mingh huaav bung, huaav bung nzic sic jauv mingh zuangx biouv nor zoux ndeic huaav bung liuz dorh daaih mv bung naaiv maaic, jiex mangc jienv norm liuh naaic, liuz dorh daaih maaic naaiv oc. Mangc jienv ndiangx jienv naaic, i zungh buo zungh ndiangx caux jienv norm liuh naaic nor dorh naaiv maaic. Gengh buangh jiex oc, muoz-doic gorx-youz ziex dauh, zuangx hlo nyei buonc daaih gorngv waac daaih, benx muangx mv benx, beiv sen daaih mbuo muoz-doic gorx-youz tengx jienv mangc, tengx jienv muangx. Joux gorngv daaih benx longc aqv, zien nzoih longc mv benx longc aqv, tov zuiz guangc nqoi. Longc njang aqv, yiem gaeqv biouv loh. Ih zanc naaiv ninh mbuo zorqv tongv, zorqv tongv daaih bingx jienv naaiv oc. Tongv daaih mingh gaeqv biouv mangc gaax. Naaiv deix naaiv 20 norm tongv aqv, duqv 10 mborqv biouv. Nzauh haic biouv huv nzengc hnangv. Nzauh haic biouv huv nzengc, mv dungx gaeqv mv duqv nyei, mv hiuv. Naaiv biouv benx hnangv nor. Nzunc njang gaeqv biouv mienh hnangv, ndorm nziouv. Zanc maaih norm nzanc siv yiem naaiv, maaih deix zanc mbuo baeqc wuov mv gaengh zuoqc oc. Pan jienv mingh gaeqv jienv mingh mangc gaax haih duqv mbu'ziex tongv nyei mv biouv liuz ih hnoi aqv. Deix mv gaengh zuoqc, maaih deix yaac zuoqc hlo aqv. Deix bung biongc buatc siqv nzengc niaa. Wuov naaiv siqv nzengc loh. Siqv nzengc loh, gaeqv mangc gaax. Duqv ziex tongv. O, ndau joih nzueic haic o, ndau joih aqv. Buatc siqv nzengc mingh, baac mbuo ganh ginv longc hnangv, maaih deix yaac gaeqv daaih benx longc, maaih deix yaac mv benx longc. Zanc siqv nyei nzueic. I norm, buo norm. Mv deix bingx nyei naaiv gu'nyuoz. Ziux deix biouv nor bun mbuo muoz-doic gorx-youz mangc hnangv. Wuov siqv nzengc, fapv jienv gu'nyuoz. Ov, naaiv huaav bung buoqc maaih siqv nzengc naaic, mv hiuv lov naaic. Gaeqv jienv huaav bung daaih yaac mv bei, hnangv nor mv bei. Lungh njang loh, mangc duqv buatc gaeqv biouv loh, gaeqv biouv loh. Daaih caux yie mbuo gaeqv biouv, muoz-doic aac, gorx-youz. Caux yie mbuo gaeqv biouv. Nzengc. Baeqc nzengc yaac maaih, siqv jienv yaac maaih. Mangc oc naaiv ga'naaiv. Ninh hnangv nor gaeqv ziepc lengh biaa juqv norm daaih duqv norm benx nongc hnangv. Naaiv guangc camv daaih oc, mbuo muoz-doic aac, ga'fitv daaih hnangv. Naaiv hnangv zanc deix naaiv, ga'fitv dingc oc naaiv. Maaih deix ninh ndongc mau wuov, maaih deix gaeng nyanc jiex oc hnangv nor. Duqv hnoi gaeqv duqv biouv mv duqv loh, ih hnoi guaix daaih nziaauc, daaih sorng qaqv gaeqv mangc gaax hnangv nor. Ziux deix bun mbuo muoz-doic mangc. Naaiv ninh maaih deix ninh huv benx hnangv nor. Nor naaiv ninh buatc nzueic lorqc, baac meih mangc naaiv ninh mv bung naaiv ninh huv nyei naaiv. Ninh njaix hnangv nor. Mv norm naaiv ninh benx hnangv nor. Maiv haih longc aqv naaiv. Naaiv waaic nzengc aqv, mv haih longc aqv. Mv norm yaac duqv naaiv ninh benx kuotv nyei, gaeng nyanc jiex naaiv. Benx kuotv naaiv hnangv nor. Mv siaa ov, mbuo muoz-doic gaeqv duqv biouv loh ih hnoi. Daaih nziaauc hnangv, daaih tengx ninh gaeqv dangh mangc gaax hnangv nor. Muoz-doic gorx-youz aac, mbuo mienh naaiv cuotv seix daaih, maaih mienh yaac maaih haih hoqc duqv guai njien-youh. Hnangv mbuo naaiv kouv gau, haaix nyungc yaac mv duqv mangc ga'naaiv. Gaeqv ziangx ndorm biouv duqv, zungv gaengh duqv i tongv biouv aqv. Mbuo lorz nyaanh naaiv aqc dingc aqv. Zuov deix mbuo longc nyei ziangh hoc aqv, haiz hec gau. Yiem lungh ndiev naaiv mv maaih waac gorngv aqv. Maaih mienh haih lorz duqv hec longc hec. Maaih mienh yaac lorz aqc gau, mv haih duqv zinh nyaanh. Naaiv gaeqv taux ih ndorm i tongv biouv mv duqv oc, mbuo muoz-doic aac. Mbuo mangc gaax, ziangh diuh nyei dorng jiex naaic, gaeqv duqv tongv duqv jienv huaav bung mv duqv aqv. Kouv haic oc, lorz zinh lorz nyaanh, lorz aqc longc hec, mv haih gorngv aqv, panh-panh mv buatc biouv. Gaeqv ziepc norm mv duqv norm. Naaiv hnangv nor naaiv aqc dingc naaiv. Yie gaeqv daaih njaix njaix, gaeqv njaix njaix naaiv. Huv nzengc hnangv nor naaiv. Benx deix oc naaiv. Yie nanv zuqc mbuo zungv hiuv oc. Biouv buatc nzueic gau, maaih camv diex, biouv huv haic hnangv, zeiz nor se daaih gaeqv duqv deix nyei lorqc. Lorz hec longc siepv diex nyaanh naaic, gengh nyaanh naaic, mv maaih ziouv daaih, yietc hnoi jiex naaiv, yietc hnoi jiex wuov, yietc dauh longc dangh, yietc dauh longc dangh. Se mbuo gaeqv biouv muoz-doic, gorx-youz ndorm nyei cuotv daaih njang loh, njien-youh. Deix huaav ndeic-zorng gaeqv biouv. Mv daaih yiem biauv nyei kouv, yietc hnoi jiex yietc hnoi, zoux nyungc zoux mv cuotv nduonh. Lorz nyaanh. Ih hnoi gaeqv gau, ziangh hnoi, ziangh lungh ndorm aqv, gaeqv zungv duqv i tongv biouv aqv naaiv. Lorz nyaanh naaiv haiz aqc gau. Zuov deix mbuo longc naaic haiz nduqc siepv hnangv. Mv hiuv duqv naaiv. Huv nzengc naaiv. Kuv gorx naaiv, duqv nor zoux lo naaiv. Dangh ndeic ziouv daaih daaih mbuox gaax ninh mbuo hnangv haaix nor haih gaeqv duqv loh. Mbuox ninh duqv mingh ginv mangc gaax benx longc fai mv benx, mv benx ninh nor dangh mv haih benx ninh mbuo gaeqv naaiv. Deix yaac se mbuo baeqc naaiv. Naaiv duqv nyungc biouv naaiv yie mbuo yaac mv duqv zuangx jiex zinh ndaangc aqv, yaac mv duqv zuangx liouh, liouh ndongc naaiv lauh. Ih zanc ninh mbuo daaih ganh siang-zuangx daaih nyungc biouv, duqv gaeqv ndaauv gau, duqv gaeqv lauh dingc aqv, baac buangh zuqc mv norm hlaax naaic huv huv haic oc, huv deix biouv naaiv. Mangc gaax norm bung nzueic mv nzueic aqv. Mv bung huv nyei naaiv. Mangc mv bung nor daaih nzueic gau lorqc, mv bung huv nyei, mv benx longc aqv. Hnyouv gaeqv ndongc haaix longx yaac gaeqv mv duqv, mv haih gaeqv niaa naaiv. Mbuo muoz-doic aac, ga'naaiv za'gengh gaeqv biouv, biouv huv nzengc lo naaiv. Naaiv huv nzengc, mv haih benx. Cuotv daaih louc, louc njiec naaiv pa'yaang nzengc naaiv. Louc njiec naaiv pa'yaang ndorngh nzengc. Siaaux loh, dangh mbuo daaih ganh buangh jiex oc. Gorngv taux mbuo fu'jueiv mbuo, mbuo nyei fu'jueiv heuc longc hnyouv doqc sou. Mv zeiz naaic, deic-bung naaiv kouv haic nyei, yiem naaiv deic-bung ziouc dingh aqv. Haih gorngv, haaix dauh maaih haaix dauh nyei hnyouv, haaix dauh maaih haaix dauh nyei a'leiz. Ih zanc naaiv hnangv nyungc naaiv nor yaac mv huv, baac ninh zuoqc mv gaengh dorng gu'nguaaic. Longx yaac mv haih longc nyei. Nyanc nor yaac gaam deix nyei. Gaam nyei lorqc. Guoqv nzauc suiv lo haaix nor kuv haic oc. An jienv mapv daan nor, namh daan nor. Maiv youh, nzunc mbuo gaeqv biouv loh, gaeqv biouv loh, se mbuo gaeqv biouv gaeqv faaux jiex. Ih hnoi gaeqv gaax duqv, gaeqv gaax duqv cix youh fai mv duqv loh. Laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh oc, buangh jiex oc, bye bye oc. Muoz-doic, yie ziux deix biouv bun mbuo mangc oc. Mbuo mangc gaax haaix norm benx longc fai mv benx naaiv. Biouv naaic mbuo gaeqv biouv mienh naaic mbuo, ninh yiem mv maengx bung mbuo, mbuo mv haiz deix buatc nzueic nyei, mbuo yie nanv, yie nanv mv maengx bung ninh daaih haiz ndongc mau nyei oc. Haiz ndongc mau fai haiz hletv namx wuov, liuz mbuo hiuv duqv wuov naaic biouv waaic aqv. Mv zuqc gorngv haaix nor zoux aqv, hiuv duqv a'leiz aqv. Mbuo mangc gaax ndiev yie gaeqv guangc ndiev. Siqv nzengc gan jienv ndau taux daaih wuov. Ndiev naaiv duqv i tong biouv daaih zanc naaic. Yie gaeqv guangc jienv daaih, guangc jienv daaih taux naaiv yie gaeqv ndie biouv naaiv daaih ziux bun mbuo muoz-doic gorx-youz mangc. Ih zanc naaiv nduqc nduqc norm biouv naaiv benx longc hnangv oc. Mv deix naaiv maiv yietc norm benx longc aqv naaiv. Norm naaiv mangc daaih nzueic gau, jangx longc duqv nor, baac mv bun ninh aengx waaic aqv, maaih baav haaix aqv. Ndongc mau naaiv, mv haih longc mv duqv. Ok, muoz-doic, mbuo hnangv ih zanc norm naaiv ninh zungv buatc ninh louc aqv oc. Buatc mv bung naaiv nzueic gau, baac ninh louc jienv njiec naaiv daaih, ninh zungv naaiv, naaiv mbuo daaih hiuv duqv ninh huv aqv. Gaeqv, mv gaeqv yaac daaih duqv oc. Ninh zungv njiec pa'yaang daaih hnangv nor nyei. Siaaux, gaeqv yietc ndorm duqv nduqc buo tongv biouv. Taux hitv naaiv, siqv nzengc ndiev douc guangc jienv mingh naaiv. Siaaux oc, mbuo muoz-doic. Hello, mbuo muoz-doic gorx-youz ziex dauh. Ih hnoi gaeqv gau biouv kouv nzengc oc. Biouv, biouv huv haic oc. Ih hnoi, ih hnyangx aac, mbuo mangc gaax, siqv nzengc baac maiv norm benx longc aqv. Naaiv gaeqv biouv mienh naaiv kouv dingc loh naaiv. Bieqc ziouv nor, nzauh loh naaiv, ninh gorngv benx i week liuz longx aqv nor. benv cuotv mbiutc nzengc njiec naaiv, ninh liouc njiec naaiv ninh cuotv mbiutc, ninh mv hnopv biouv aac, cuotv mbiutc hnangv. Gaeqv daaih dapv tongv gauh zoqc, gaeqv guangc haiz gauh camv. Mbuo mangc gaax biouv naaiv se hiuv aqv. Mv haih gaeqv mv duqv gaux maaic oc. Kov hoc, ndorm 4 mong sipv haac nyei dorngx beiv nangh taux gaeqv aqv. Mangc gaax naaiv, gaeqv taux hitv naaiv duqv nduqc biaa tongv biouv saah. Mbuo muoz-doic mv heuc oc. Gaeqv duqv zoqc, guangc gauh camv oc. Ih hnoi gaeqv biouv naaiv gaeqv mv naaic, hnoi sieqv nzuonx mingh lorz hnaangx nyanc liuz, mangc gaax njang hnoi daaih gaeqv, daaih gaeqv mingh liuz, zuqc biouv aengx longx liuz mv huv liuz daaih gaeqv. Mbuo muoz-doic, yiem biauv haih nzaaux loh. A'hnoi daaih zuangx biouv ba'laqc kouv haic, dingh gauh lauh haic, daaih zoux nzunc mbai nzengc kouv dingc aqv. Ih hnoi daaih gaeqv ziex tongv bun ninh mbuo maaic hnangv, gaeqv mv duqv nyuoqc. Njang hnoi hitv kuon beiv mingh sau lomc beiv njang hnoi bieqc lomc ndiev mingh dorh laanv, mingh lorz gaax duqv da'baav hingv gaax daaih nyanc duqv i tongv biouv. Naaiv hnyangx jienv mingh loh, i tongv biouv. Ziangx aqv loh, maiv ziangh hoc aqv, gaeqv mv duqv aqv. Nzengc mbuo naaiv loh, muoz-doic gorx-youz, buangh jiex da'nyeic koiv loh. Gaax yie mbuo zuangx duqv deix lai nor, nzueic haic oc. Muoz-doic, ih hnyangx naaiv mangc jienv lai-nqungc daaih, mv lauh aqv, duqv nyanc aqv. Mangc yie mbuo zuangx bieqc ziouv gux gaeqv lai oc. Bieqc ziouv gux gaeqv lai. Ih zanc mv deix naaiv yienh si song nor haiz yie mbuo zuangx jiex naaiv. O, buonv duqv norqc lo haaix nor daaih maaih nyanc lorqc mbuo muoz-doic aac. Se siang ga'naaiv ndaang yaac maaih camv. Mv deix naaiv aengx cuotv daaih nzueic gau naaiv. Yienh si aac, ih hnoi hlo daaih nor maaih nyanc loh. Zuangx duqv i taux lai-jaaix. Dinh hnoi mangc gaax yie mbuo zorqv daaih aengx yaang jienv faam jienv daaih zoux, duqv lai-nqungc aqv. Ih hnyangx naaiv lai-nqungc nor, sorv maaih nyanc loh. Caux mbopv, zouv ziangx mbopv aqv, zouv lai-jaaix oc. Lai-jaaix daaih yie jinv mangc gaax. Jinv nor naaiv maiv zeiz jinv nor naaiv, naaiv heuc nietv gaatv nzengc ninh gorn hnangv, mv zeiz jinv aac. Jinv nor hnangv mbuo jinv suqv wuov, se gorngv heuc jinv oc, naaiv mv zeiz jinv aac. Naaiv mbuo nanv jienv nietv ninh gorn, lorz ninh gorn hnangv, mv zeiz jinv aac. Nietv nqoi ninh gorn liuz, daaux nzengc daaih mbuo zouv deix, mv zeiz jinv oc naaiv. Kuv oc, zouv daaih nor jaax yaangh aqv. Mueiz haic oc. Naaiv, jinv gau duqv dungx mv deix. Yie dorh nzuonx mingh nzaaux, nzaaux ziangx liuz daaih bun auv zouv. Dingc hmeic wuom daaih zouv oc. Kuv dingc aqv. Nzaaux i. Nzaaux i torngx, i baan. Maaih mie bieqc naaiv, laih hapv laih gorn naaiv hnangv nor. Gorngv maaih mie bieqc naaiv nor se daaih nzengc nyei. Nzaaux yietc nzunc i nzunc hnangv daaih nzengc aqv. Mie bieqc naaiv, bieqc naaiv nyei laih hapv naaiv. Gorngv maaih mie nor. Nzaaux ziangx aqv. Nzaaux ziangx. Yie saeng daaih zouv loh. Hietv sie haic aqv.